2030-ӧд во кежлӧ Россияса Арктикаын кизьӧр-биару дасьтӧм колӧ содтыны куим пӧв. Вонас 64 миллион тоннаӧдз. Та йылысь Асыввыв экономическӧй форумлӧн пленарнӧй заседание дырйи висьталіс Россияса президент Владимир Путин. В этой связи принято принципиальное решение о выпуске на базе Мурманского центра новых линий СПГ для работы на арктических месторождениях. Это внесёт огромный вклад в развитие наших северных регионов, укрепление технологического суверенитета России. Комиын та кадӧ мӧвпалӧны стрӧитны биару кизьӧртан заводъяс. Регионын инвестпроектсӧ олӧмӧ пӧртӧ «Газпром СПГ Технологии». Асыввыв экономическӧй форум дырйи Коми Республикаса юралысь Владимир Уйба да котырӧн веськӧдлысьяслӧн сӧветӧн веськӧдлысь Алексей Кахидзе кырымалісны ӧтувъя удж йылысь сёрнитчӧм. Выль овмӧсъяс лоӧны Сыктывкар да Ухтаын. Быд заводлӧн выныс лоас часын 3 тонна кизьӧр-биару. Для строительства таких комплексов на территории республики имеются необходимые условия. Это наличие магистральных газопроводов, компрессорных станций в непосредственной близости от железнодорожных станций, наличие потенциальных потребителей, промышленных, автотранспортных предприятий, а также потребителей бытового газа в отдалённых населённых пунктах республики. Это взаимовыгодный проект. Компания «Газпром» сможет увеличить рынок сбыта произведённого топлива. Республика повысит эффективность и безопасность систем энергоснабжения. Нӧшта Асыввыв экономическӧй форум дырйи регионса юралысь кырымаліс сёрнитчӧм ФСКО котырлӧн веськӧдлысьяс сӧветӧн юрнуӧдысь Андрей Севериловкӧд. Сёрниыс мунӧ Микуньын сьӧктаса терминал стрӧитӧм йылысь. Кыдзи пасйис Владимир Уйба, Комилы тайӧ ёна колана удж.